Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito ititimek tinamnama, may sa timek nga may pukpukaw, ani Apo Isus, umay manen. Agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem tindalan na. Naimbag nga orasyo gagayem, sa dinuman na lugar ti pagdingdinggan nyo, wenno pagurasan ti lubong nga agdama kadagiti lugaryo, na ito'y ni Pastor Vic Ariola III. Kabkablawan na kay amin, tina Christian 1, nga kablaaw, sapay kumata, dahil nga nasalunat, tinaldawaldaw, gagayem, ken kakabsat. At dan, 50 nga nasnasyon, nga pagdengdengan, dagiti kailyan tayo nga Ilocano. Agyaman kami, impadlaw yo, sa dinuman ti pagdengdengan nyo, sapay lakumatag tultuloy, ti bendisyon ni Apo Diyos nga umabot, kadagiti lugaryo, pagtaengan nyo, kan dagiti personal, ang panagbiag nyo, kakabsat. Ti programa Timek Tinamnama, ipapay ka na kayo akas panagministro ti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Manggagan na ito nga programa, live stream, manipod iti stasyon, DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, ti Asia Pacific Airwaves, gagayem, paseten iti Adventist World Radio, ken kastamet iti Hope Radio International, digiti duwa nga dadakkel nga ahensya, iti komunikasyon, maysa nga departamento ken ganwat nga ipapay kada kayo ti Seventh-day Adventist Church. Madaydayaw ti Apo. Ket sapay kumate tultuloy tagdengeg ti Timek Tinamnama, makita met ken mabuya iti Facebook. Kastamet iti Twitter ken ti YouTube. Na kayo nga agbuybuya ti YouTube manggagan ken mabuya yo daytoy. Agyaman tayo ti bendisyon ti teknolohiya. Tanaman pa'y agin na dayo tayo, at na kami dito'y Amerika, dumanon ti sao ni Apo Diyos, sa dinuman nga suli, ti lubong nga pagdengdenggan nyo. Ni Apo Diyos kumati kang kanayon, nga mangtetiregta, kan salunatyo, nga na espirituan, kan na fisikalan. Ni Apo Diyos, ti madaydayaw, kakabsat. Kititaag kararag tayo. O Diyos mi, maragayat unay, anyan nga nagimbag, ti agadal ka nagiti sasaw. Adada dito'y nagiti kakabsat nga gapu ti 50 nga nasnasyon, nga si ayat da nga agsukimat ti kinapudno. Dandanikan umay, o Apo. Dagiti pagilasinan ipakita na launa yen, nga dakan iti ruangan. Ket umay mon alaen, dagiti kukwam. Tulungan na kami nga maddaan kami dayta nga sagana. No adda dagiti gagayem ngagladladingit liwliw amida. No adda dagiti nagpasina gapu ka dagiti iten na tibiyag ket napandan naturog ken patay. Agyaman kami tain karim nga addanto dayta nainggasatan nga agsapa iti panagungar. Makita minto manen dagiti aten mitibiyag. Gapu ta simurot ken namati dati Dios aman nakabalin kadandanin agsubli. Di kararag mimet dagiti pamilya, an anak, ken kastamet dagiti adda iti pagtrabahuan, pangasim Apo, ta ipay mo kadakwada. Ikararag mimet dagiti awanan, ti ipay mo kadakwada dagiti agserbi, dagiti kasapulad da, taraon, itinaldawal daw. Agyaman kami launa Apo. Nauray pa'y dagiti adda, saksakit ken sagsagubanit da.
pangasim apo tay patay mo day taman nakabilin nga imam kadakwad at tapno aglaing da apo. Sikati kay bagan nga doktor, kamangagas, kadagiti na espirituan, kina pisikalan, apa nagbiag mi. O apo ag niyan nga nagimbag, nga dati Diyos nga sumarsaribay, numampay, umay digiti gayang tikabusor, alilaw, panakaupapay, agyaman kami tadda ka apo, nga mangsapuyot ken mangitan dudu, kadagiti pa nagbiag mi, o apo agyaman kami launay, gapo tayo dinawat mi dagitoy nga araraw, tinapateg anagan na po may Jesus. Amen. Of a mighty rushing wind, and it's closer now than it's ever been. I can almost hear the trumpet as Gabriel sounds the call, and the midnight cry will be going home when Jesus steps out on a cloud to call his children. The dead in Christ shall rise to meet him in the air, and then goes every man shall be quickly changed. At the midnight cry, when Jesus comes again. I look around me, I see prophecies fulfilled, and signs of the times, they're appearing everywhere. I can almost hear the Father as he says, son, give your children. And at the midnight cry, the bride of Christ will rise.
Adalan tayo ti daytoy nga aldaw, may papan ti pudno nga panakaawat, ti panagadal, ti sao, ni Apo Dios. Amuyo day di ti panawen, nga nagidimon unang iglesia, may parit, iti panagbasa, iti Biblia. Nagitilaeng papadi, nagitilaeng papadi, tinadaan idi, ti gundaway, mapalubusan, aglukib, kaya gadal, nagitisasaw ni Apo Dios. Pamati na gamin idi gagayem, na nagitilaeng nakaadal, ti mabalinda, nga makatarus, iti Biblia. Kasta ka diti baga tinasantuan nga surat. Mapilpili lang kadi dagiti adda gundaway da nga gadal tinasanton nga surat. Kakapsat, gundaway tay amin, anaparswa, gundaway tay amin anak alalaki ken babae ni Apo Isus nga gadal ang laing kadagiti mabigbig-big wano dagiti nakaadal wano manursuro. Nalawag nga kuna nagagayem, ije Juan 7, versikulo 17. No adda agpanggep nga agaramat, wano agaramid ti pagayatan na mamuan nanto ti may papanti, isursuro. No aggapu ti Diyos, wano agsasao asisya. Gondawa tayo na ita. Iti agadal tinasantuan nga surat. Ada na minsan nga aglek-lekturak iti maysa nga seminar kinunada kanyak Pastor Ariola kasano iti panakaawat nga noon uneg pa iti nasanton nga surat. Ket kinunak iti Ingles adda upat nga addang ket gagayem ken kakabsat kinunak. Umuna iso dayjay read the Bible. Basahem ti Biblia. May kadua study the Bible. Adalem iti Biblia. May katlo, memorize the Bible. I-memoriam ti Biblia. So ada kita memory verse kung kunata yung tumabalin tayo nga ikabesa na kita nga sasao nga napateg nga gapo iti Apo. Dadya na may katlo, memorize the Bible. Ikabesam, dayta nga teksto wano iti Biblia. Kad may kapat iso dayjay meditate on the Word of God. Pampanunutom digiti banag anagem digiti ibagbaga tinasantuan nga surat. Digita ti upat. Read the Bible, study the Bible, memorize the Bible, meditate on the Bible. No dadayjay panagbasa, panagadal, panangikabesa, ken panang pampanunot, dagiti sasaw ni Apo Diyos. Dita ito, maamuan tiriro, no diket di, masapulan tayo, iti kinapudno nga gaputin na sa aton nga surat. Amen. When amen. Amuyo gagayem, anya ka diti kinapudno. Apay, nga gadal tayo kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Anya ti kinapudno ket manen ni San Juan, iti kapitulo 17, versikulo 7, kunana to'y pagsantuem ida ti kinapudno tati saom iso ti pudno. Ada duwa nga sasao ditoy, santo ken pudno. No agadal tayo, dagiti sasao ni Apo Dios, mapasanto tayo. Ket no agbiag tayo, ket tarigagayan tayo, ti umadang ka nagbiag ti kinasanto, maamuan tayo, iti kinapudno. No awatem gayem, ti Biblia akas timek ni Apo Isus, akas kunayan di Juan, kapitulo 10, versikulo 27 ken 28. Dayta nga sasao ni Apo Dios agbalin aburayok fountain nga makaite ti makasalibukag a panagbiag iti inaldaw-aldaw nga panaki
kadkadwa tayo ken panang ngadadang tayo iti biag tayo ken Kristo. Kasano kaditi panang birok tayo iti pudno nga panaganag no panang sapol iti dakkel akay papanan iti nasantuan nga surat. Kasano kaditi panang birok ti kinapudno iti natudtudo awagas. Alagagayem no basahin tayo iti libro iti Isaias 28 versikulo 10. Ibagana dagitoy dumadinggin nyo ti kunan tinasantuan nga surat. Tapno saan tayo magkamali tintay pa nagsukimat ti sao ni Apo Dios. Kasto ti panang birok ti kinapudno. Ibaga tinasantuan nga surat. Kunana asino ti sursuruan nanto ti panakamo. Ken asino iti panangipaawat nanto iti paibaga. Dagiti aya may pusot ti gatas ken may sina kadagiti suso kaiso alagaden may nayon ti alagaden. Alagaden amay nayon iti alagaden. Uged iti rabaw ti uged. Uged nga rotapan ti uged. Sangkabasit ditoy. Sangkabasit sa jay. Anya ti kahit nasa una itoy. Abay baga na uged, alagaden, amuyo gagayem. Kahit nasa uwan, nga nagadal tayo tinasantuan nga surat, saan tayo lang agbatay, iti may nga teksto. Tirason no apay nga dudig iti tataw nga matikaw, ken sanda, nga may bunanag, ti kinapudno nga kayatda, nga ibaga kadag iti tataw, ipapilit da nagiti pampanunot da kas na ibagak, iri na minsan nga broadcast tayo. Gaputa, sandamet, iraman pa dagiti daddo mga referensya ti Biblia, dagiti daddo mga bersikulo ken kapitulo nga mangpaneknet ti kinapudno. Kay nasa uwan, no ipakamom ti kinapudno, ket adalam ti kinapudno, masapol nga adda, dahil jay mang suportan nga may nga bersikulo ditoy, may nga bersikulo mat sa jay, may nga teksto ditoy, may nga teksto sa jay. Ket babayan ti dayta, into nagpupuni-punan na kita kinapudno, mamuan tayo, ngay so dayta ti sao ni Apo Diyos. Ngayon na may salain ti teksto tayo, kasano nga may lawlawag tayo gagayem. So nalawag ko na dito'y alagaden, amay nayon ti alagaden. May isa nga bersikulo, no teksto dito'y, ken itipon na, no isilpo na, yung sumaruno nga teksto, tapno, intay maamuan ken may buksilan dito kinapudno nga suksukimaten tayo. Alagaden amay nayon ti alagaden. Uged ti rabaw ti uged. Uged arotapan ti uged. Kaya nasa uwan, teksto, ilawlawag naman ti nalawlawag manen nga teksto. Aging gana nga rumwar ti kinapudno ni Apo Dios. Amuyo, ti Biblia metlaeng gagayem ti yan ti kinapudno. Dagiti paset ti Biblia agpipinataros da. Ag kay-kaysada dagiti mala. Ag kakinamayit da. Maysa ken maysa. Amuyo dagiti nagsurat a mamadto ken apostol agtutunos da amin nga mangilalawag kadagiti natudtudo a doktrina. Awan tag sumani. No inaramat ida ni Apo Dios. Tamuyo diyan una nga panawen no kasano nga maddantay ti sao ni Apo Dios inaramat na dagiti mamadto. Nasantuan ti panagbiag dagitoy at tao. Pinaltiingan ni Apo Dios si dati Espiritu Santo. Ket babaen dayta nga palting ken panakapasanto kadagiti panagbiag da isurat da. Dagiti nga sasaw nga gapo iti Apo. Hanlang ako na tayo, nobela dayta. Sinurat lang iti nakainom ti arak nga manurat haan gagayem. Pinaltingan ni Apo Dios. Dagiti nasantuan at tao nga nayaban iti panagpropeta wano panagministro babaen ti panagbalinda amamadto nga napili na mangisurat digitoy nga sursurat tinasantuan asurat. Isunod ti sao ni Apo Dios nga agpaidi ti tao
Maramat idi dagiti mamad to. Naipalting kadakwada. Espiritu Santo dagiti ilanad da ket isurat da. Ket idi una nga panawen. Adamet ti papadi. Idi saan pay laeng nga naibartay ni Apo Isus ijay cross. Ta idin na bistrad na di kortina ijay templo da giant ti nagpatinggan ti naidagaan nga templo. Dagiti sakripisyo iti templo. Ket amuyo gagayem digita nga panawen maramat met idi dagiti papadi nga ipangato da dagiti karkararag dagiti tattao ti panagministro da iti naidagaan nga sanktuaryo. So, no kitaan tayo daytoy gagayem, ited ni Apo Diyos ti sasauna. Mabayad ti panangipaltiing ti Espiritu Santo kadagiti na Diyosan amamad to nga mangisurat. May pangatumot digiti kararag ti tattao kadagiti nga panawen. Mabayad ti panangaramat ti panagministro ti maysa nga padi. Ngayon tatan kakabsat. No agpakawan tayo kadagiti basbasol tayo. Idatag tayo dagiti parparikot ta kini Apo Dios. Mapan tayo nga diretsyo kini Apo Dios. Hangkan nga mapan di padipay. Ni Apo Isus ison tinay langitan na padi. Nga mangdengeg kadagiti karkararag tayo. Ala dagiti gagayem ko nga papadi. Amok aramiden damet ti panagministro da. Dakkel ti panagraem ko kadakwada. Ngem ti panagkararag tayo kini Apo Dios, diretsyo tayo ngagkararag. Ti panagministro dagiti papastor ken papadi adda dayjay na Diyosan met nga panagserbi ta ti iglesia. Ngem ti Biblia ibagana gagayem ngano adda ti ipudno tayo nga basol tayo. Ni Apo Hesus ti pangipudnuan tayo. Ta isu ti naindaklan na Dios nga dumngeg ken mangipaay iti biag. Kadagiti panagbiag tayo oray pay iti biag agnanayon nawatan tayo ni Apo Hesus akas manubot tayo. No adalam dagiti sursurat. Matakwatam gagayem dagiti na duma-duma nga nagsurat dagiti sasaw iti na duma-duma nga suheto. Isungad na dagijay na duma-duma nga teksto, kapitulo, bersikulo akong kuna tayo nga mamagtipon dayta kinapudno. No amuam gayem ti nananay nga sursuro ti Biblia ti maysa a suheto. Urnungon dagiti amin nga insurat dagiti mamagto dagiti apostoles may papanti dayta nga suheto. Isu nga kinunak itay dagiti addam ti panagadal nalawag gagayem dagiti nakaskas daw launay ngayon pakamok kada kayo dagiti addam nga panagadal ti Biblia. Kahit kumanan nga ulitan gagayem. Basahin ti Biblia. May kadwa, adalan ti Biblia. May katlo, ikabisam iti Biblia. Ken pampanunutan ken anagem digiti kay papanan abanag nga makapasanto ken kababaen ti panagbasam ti nasantuan nga surat. Anya kaditi wagas ni Apo Hesus ti panangtuntun ti kinapudno. Adda kadi ehemplo nga ito ni Apo Diyos kada tayo. Nabasahin tayo ti libro ti Lucas, kapitulo 24, 27, 44, 45, kastiti ko na yun na. Idinto arinugyan na nanipod kini Moises, ken dagiti iso amin amamado, impalawag na kadakwadak, dagiti amin nga sursurat, nga mangsarsarita iti may papan ken kuana. Ituloy ko, ket kinunana kadakwada. Dagitoy, dagiti sao nga insaok kada kayo, idi adda pailaeng kada kayo. Amasapol, amatungpal, dagiti suamin, abanag, anay surat may papan kanyak, manipod kini Moises, ken kadagiti mamadto, ken kadagiti salmos, idin inlawlawag na dagiti isip da, tapno maawatan da, dagiti sursurat. Di kayat ko ipalagip ditoy, apunto manipod ti daytoy nga teksto. Biblia met laeng gagayem ti kaimbaga nga mga pataros iti isursuro na.
Agalwad kayo tadada dagiti tattao. Pampamati ka dagiti ngaldaw nga kunada. O hamin nga basahin iti Old Testament. Nalpas na itan, na ikopinen. Agtaktakdar kami iti New Testament wano baro nga tulang. Iso nga insurat da ito iti mamad to. Nga isu, iti Lucas 24-27, kunana to'y hantay lang agbatay iti baro nga tulang. Irugi tayo ka iti libro ni Moises. Anya iti libro ni Moises? Genesis, Exodus, Leviticus, ibaga na pa dito'y digiti Salmos. Amuyo, digiti adadaamin iti daan nga tulag. Tadag iti bambanag nga iti daan nga tulag, matungpal da, di baro nga tulag. In the New Testament, kakabsat. So, kung ano dyan, no, kahit yung nga maamuan, ti may papan kanyak, rugyan nyo, malipid ka ni Moses. Kiti mamad to, dagiti Salmos, tilawlawag da, ti isip da, nalawag gagayem, nga saan laing nga ti New Testament, ti pagbatayan tayo. Iti pananganag tayo, na panakay kasabat Ebanghelyo, napatigmet, iti Old Testament, wano ti daan nga tulag gagayem. Sapay kumata, dagito'y abanag, makatulong kada kayo. Ang dati may sa konvensyon, nga naimbitaran akmet, nga nagisuro, no kasano ti panagadal, iti Biblia, kaya sinalutsod na kanyak, Pastor Ariola, isuro no kami man no kasano, iti panagadal mi kadagiti sasaw ni Apo Dios. Kasano kadi, iti panakada ti inspirasyon tap no mataginayon da nga tarigagay mi nga agadal ti sao ni Apo Dios. Kinunak, no saludsudon nyo no kasano ti panagadal ko ti Biblia, kaya no kasano nga inrugik, iti panagsukimat ko ti sao ni Apo Dios. Hangko nga inrugi ti nagbasa ijay Genesis. Kaya sakto mapan di Exodus o Leviticus, kaya dumapay. Numapay ti adal ti tatay, irugi ito jay. Kaya nasa uwan, halal nga jay, baro nga tulag. Iraman tayo ti daan nga tulag. Nung kastoy. Iti naununag nga panagadal ko ti Biblia, nakita nga na bendisyonan launay, agsipud ta inrugik ti panagadal ko ti Biblia iti libro ni San Juan. Ti libro ni San Juan adijay baro nga tulag. Ta ti libro ni San Juan ibaga na sadyay ti biyag kabibiyag ni Apo Isus. So nga basak ti entero nga libro ti San Juan. Ket babaen ti inap panagbanyaga iti panagadadal dayta na libro ni San Juan. Nakitak sadyay, ti panangilanad na, panangistorya na, panakay dokumento, ti kabibiyag ni Apo Jesus. Idinalpas ko na binasa ti libro ti San Juan, nariknak launay nga pagbibiyag at tibiyag ni Apo Jesus. Takadigiti naglablabas a kapitulo ken bersikulo na iti nga libro, nakitak launay, nalayan ninaw ti panagbiag ni Apo Jesus, kanyak, babay ti panagbasak iti libro, iti San Juan. Kalpasan ti libro, ti San Juan, mapan ka kadagiti Salmos, Psalms. Ti libro ti Salmos, adijay digiti nasurok asang aribo akarkari ni Apo Diyos, nga sungbat kadagiti adu aparparikot tayo. Adu digay digiti kangkanta no malidlidayan kayo, nga sinurat ni David. Adda sadyay dagiti dandaniw poems. Adda sadyay dagiti binatog nga makaited ti regta nga agtuloy tayo nga agbaleg iti pamati nga mampay ti gayang ti kabusor sulisog panakaupapay panakaumsi kanda dumapay. Ti libro ti Salmo ibaga na sadya, naging maglaunay. Tadada sadya, nagiti karkari ni Apo Dios. So kalpasan nga panagadal ko iti kabibiyag ni Apo Isus ti libro iti Juan, mapanakon ka iti Salmos, tadaya ti mang papig sa kanyak. At dadagiti nasurok nga sangaribo karkari ni Apo Dios.
na tumulong ti panakipagpagnakken ko na itinaldaw-daw. May katlo, kalpasan ti libro ti Juan, kalpasan ti libro ti Salmo, mapana kon iti libro ti Philippians. Dati libro ti Pilipos, ibagana sa jay, dagiti na Kristyanuan nga dang, iti panakipagpagnatayo kini Apo Isus tinaldaw-aldaw. Adu dagiti nakaskas daw nga damag, nga nasukimat ko, kanaduktalak iti libro ti Pilipos. Inton nabasa ko ti libro ti Juan, Salmos ken Pilipos, irugi kon ti agadal, iti Genesis. Ay nga na mapangkon kitain dagiti nakaskas daw pay nga bendisyon nga matukwatam ken makalim babay di panagadal mo ti sao ni Apo Diyos. Dayjay kakapsat tinaramid ko ket aging gana kadagiti nga panawen pagbibiyagak makitkitak pala ket mariknak a inaldawaldaw ti kabibiyag ni Apo Isus. No may dagiti panagliday agsipod ta tao tay paylaeng. Umay dagiti suot, ngayon tayo sa batin. Mapanak di libro ti Salmo. Nagpipintas dagiti karkari ni Apo Isus. Alaga gayem, ituloy tayo. Anya ka di tinang nangruna. Nga, panangkita tayo iti ulidan dagiti tattao ti Biblia ti panagad-adal na tinasantuan nga surat. Amo yu idea iti grupo dagiti barbaro amamati, ijay baro nga tulag, dagiti taga Berea, taga Thessalonica, taga Corinto. Yung mamuyo, agamay isa nga na isang sangayan na grupo dagiti komunidad na inawat dalayang ni Apo Isus tinabiit. Ibaga ti Biblia, iti libro, iti Aramid 17, versikulo 11, dagitoy nataktak ng dangan dagiti adda iti Thessalonica, ta inawat dati sao madardaras unay, dagiti taga Berea. Inaldaw nga sinuksukimat da dagiti sursurat no pudno dagitoy abambanag. Dagiti taga Berea. Anyan nga nagimbag nga anuruten wenno ehemplo nga ited na ken kagsipod ta natakdeng da inawat dati sao ni Apo Dios, sinuksukimat dati sao ni Apo Dios, tinaldawal daw mangipagpakita gagayem nga nasken unay nga naanos tinapapati nga panagsuksukimat tayo. Anya kaditi pablak nga inted ni Apo tayo ng Jesus, iti libro ti Apokalipsis, iti kinapigad, iti panangnayon ken panangkisay ti sao ni Apo Dios. Ala, imbagak na ita iti naglabas nga Domingo intay panagadal ti pamuon ti kinapudno. Ngem kastay ko na ti libro ti Apokalipsis 22:18 gagayem. Sa tayo tumapanji versikulo 19 kastay ti kunana. Siyak saksyak ti tunggal may sa dumngeg kadagiti sasaw ti padto daytoy nga pagbasaan. No addan tumangnayon kadakwada, ganyaw. No addan tumangnayon kadakwada ti Dios inayon nanto ken kuana dagiti pannaplit anay surat itoy apagbasaan. Pannaplit ket dusa kakabsaan. Isu nga no nayonan tayo, madusa tayo kunana ditoy. Nalawag kagayem. Ket no addan tayo ti mangkisay kadagiti sasaw ti pagbasaan dagitoy apadto ti Dios ikaten nanto iti panakabagina, panakaybagina iti kayo ti biag. Anyan nga nagsayat nga maamuan tayo dito, tapno saan laing tila aramiden tayo nga ikasabatay na ito, ngam saan tayo nga ikasabatay tayo nga paset. Pilpilin tayo nga, naging ikasabatay tayo. Kiskisayan tayo met. Apa nga kiskisayan tayo? Wala ta matugkik, naging puso tayo ta, naging nga ikatin tayo nga tayo kaskasaba, naging tayo mangitudtudo nga tayo managbasol tayo, kat mapantayo kini Apo Isos. Ang tayo lumlumanin. Apeg ng ilumman ko na laglagi pam ti aldaw apa nagyan santipikaram laglagi pam ti aldaw nga Sabado tapnong ilinam yung sa balimat nga aldaw tingilin tayo gagayam ken kakabsat dingdeng ganda kani ayaten nga kabsat no kuna naton adamang kisay kadagiti sasaw ti pagbasaan daytoy nga padto ti Dios ikaten na ti panakabalin na iti kayo ti biag ket ijay na santuan nga syudad ken kadagiti bambanag nga naisurat ti pagbasaan. Di kahit kung ibaga dito
awan ti panangnayon wenno panangkisay iti nasken nga ipanurot ti Santa Biblia. Saan laing gagayem denggenda. Saan laing panangkisay wenno panangnayon ti sursurat iparparit na. No diket iparit na pa iti intay pa nagibagbaga nga sasaon dahito ti Biblia ngam saan met gagayem hanama nga sasawan. Ket intay panangilibak ti kinapudno nga ipapilit na babayan ti tiritir nga panangipagpataros. Ito na di Biblia. No ayaten dat, tungpalan nyo dagiti bilbilin ko, agsalungasing tayo mat. Hantay mat, nasulutan. Ken ipatag dagiti bilbilin ni Apo Dios. Di ka agtakaw tayo mat. Gagayem ken kakabsat. Gaputa iso daytoy ti sao ni Apo Dios masapul laeng nga ti kinapudno ti may tag-ay nga may kasaba. Nasken nga pagsauen tayo ti sibubukal a Biblia. Nga dasadyay iti na isang sangayan nga pundasyon ken pamuon. Inaybagat na ijay duwa nga tao nga nagbalay. May sa nagbalay ti kadaratan. Parparaw-paw. Iti sursuro. May kaskasabana wano inawat na. Adamot na jay tao nga nagbalay. Iti rabaw ti bato. Nga ti pundasyon na ijay nga bato ni Apo Jesus. Nga iso tinang ti talgag na, gagbiag, iti pamati, gaputaan nurutan na ken surutan na ti sursuro ti Biblia. Gagayem ken kakabsat. No dadig iti pambanag asantay maawatan. Ni Apo Diyos, ikararag tayo ti ipaawat na. Ngam no dadig iti pambanag nga makita tayo nga kas nga nakudrep iti panakaawat tayo ket saan nga may lawlawag. Aging gana nga sapsapulan tayo na sino dahil tayo makailawlawag. Ti Deuteronomio 29, dahito iti kaimbagan nga prinsipyo nga surutin tayo kunana dagiti nalimod na bambanag biyan ni Hiuba a Diyos tayo. Ngem dagiti nay palti nga bambanag biyan tayo kadagiti anak tayo itagnanayon tapno aramiden tayo ti dagop dagiti sasao dahito alinteg. Gagayem santay mo papay no dagiti santay maawatan. Hantayon nga epiluso pupay. Hantayon nga agimbento dagiti doktrina nga mailawlawag pay. No dagiti santay maawatan dagiti nalimod a bambanag biang ni Hiuba dayta. Ngem ikarkararag tayo mamuan tayo ti kinapudno. Akas nay natag nga may paay iti amin a tao. Iti naglabas nga adung taw-tawen adda idi ti maysa nga tao nga nainaganan ti agdindinamag nga popular a kriminal ijay nasyon iti Brazil. Ket gapu daytoy nga tao ket adot pinapapatay na, adot tinaktakaw na, adot dagiti bambanag nga nasaktan gapu iti panagbiag na. Nagpulo. No nagbasol ka, agpulo. Awan ti basol nga may limang. Naibalod. Ket gapo, tadigiter aramid na adakes, ikaro na ti pagbaludan. Gapo taday ito'y ket maysa kadagiti agdindinamag nga kriminal iti Brazil. At dati na itunda iti korte, ngayonton maluktan ti kaso na nalabit da ito nga kriminal, mapapatay, gapu kadagiti basbasol na inaramid na wano, may balod, kabayatan, ti panagbiag na. Ijay pagbaludan, ngayon na. Iti maysa nga ting nga tirabi, at dati maysa nga utot, wano bao, kuna tayo. Kat da ito'y nga utot, at dati in panna di jay kwarto uno silya ti pagbaludan nga inted daydi impan daydi bao. Ket kinita daydi kriminal ni pinanidmet ti maysa nga libro. Sumaro naman nga aldaw imay manen daydi utot. Ada manen sa balay nga paset ti pinanid pahina ti libro.
Aging ga nagagayang sigunti istorya, dayta nga utot, inaldaw nga pan mangipipan kadagita na pigpigis, nalapit ang dati may nga balod nga nabati na dayta nga libro. Aging ga na dayta nga kriminal na diskubre na, nga dayta nga pinanid, tinasantuan nga surat, nga agapo ti libro ni San Juan. Aging ga na, nga dayta nga utot, na kompleto na ngayon pan dagijay nga papel aging gana nga na kita dayto nga balod iti panaka tiptipunan dagita nga pigpigis nga pahina iti libro iti Juan iti teksto Juan 3:16 kakastalauna iti panagayat ti Dios iti lubong ta inted na ti anak nga bugbugtong ket asinuman na mamati ken kuana saan tumapukaw no diket adda biag na ngagnanayon o naging magdayta nga ututen misyonero panadayjay nga pahina iti Biblia aging gana nga daytoy nga balod anyan nga naging banga damag no mapay managbasolak ken na ni Apo Hesus gay no mamati ken kuana madaanak ti biyag nga nanayon agbabawiak ket mapanak ken kuana pagbabawiak ti basol ko ket mapanak ken ni Apo Hesus daydi utot nga nagsardeng sigon ti kunat istorya aging gana ngayon panamanen ti maysa nga pahina gagayem maysa nga pahina iti Biblia iti libro ti San Juan aging gana nga natiptipon dagita na pigpigis nga pahina aging gana nga napabukil na daydi na pigpigis ngayon pan daydi nga utot tinaldawaldaw aging gana nga nabagtipon na iti maysa nga teksto daydi na pigpigis ket naanag daytoy iti libro iti kapitulo 5 ti Juan versikulo 39 ket binasa nakit ko na natoy sukimatin niyo dagiti sursurat gapu tati pamati tayo adda kadakwada ti biyagyo nga agnanayon kadagitoy ti mangpaneknek kanyak aging gana daytoy nga balod nakita na natin panagsukimat gayam tinasantuan nga surat no panunuto nyo adda kadakwada kuna natin biyag nga agnanayon daydi nga balod number 1 na criminal ti Brazil nabalbaliwan ti panagbiag na nabalbaliwan kaputi tayo ti duwa nga teksto numapiha nga kompleto ti Biblia nga isu nga impanday di nga utot nakita na ti kinapudno nakita na ti lawag ti kinapudno naamuan na ti sao ni Apo Diyos nga naman pa iso managbasol na mamati ken ni Apo Isus ket mapan ken kuana ket nagsukimat ken iti sasaw ni Apo Diyos maamuan na sadyay iti biag nga agnanayon nga isu nga mangpaneknek ken ni Apo Isus sigun ti istorya gaputi pa nagbalbaliw daytoy nga balod ken ti testimonyo no daydi nga utot nga nagipipan digiti pinanid ti Biblia iti libro ni San Juan gaputi pa nagbalbaliw ti panagbiag na ket nakita dagiti mangimaton ti pagbaludan iti Brazil nga napasanto daytoy nga tao kriminal nagbalin anasanto a tao naparwar iti pagbaludan na sentensya nga rumwar ket kadagitoy nga aldaw gagayem daytoy nga kriminal nagbalin nga mga kasaba iti ebanghelyo madadayaw ti Apo anyan nga nagimbang nga panangbalbaliw ni Apo Diyos kadigijay nga agadal ken agsukimat kadigiti sasaw ni Apo Diyos o Diyos mi ang managayat unay agragsak kami launay o Apo nga nasurutin mi laing digiti adda nga panagadal tinasanton nga surat akas panakaidalan ti Espiritu Santo maamuan mi iti kinapudno ket madan kami ti biag nga agnanayon kasi no man mamati ken kasanto nga mapukaw o di kita da biag nga agnanayon agsipot na dinawat mi ida tinagan na po may sus. Amen.